Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tug. Lub sij hawm no ces peb mus ua saib cov teb qos ntoo lawm tsoom phooj ywg, mus saib puas zoo tsuag thiab no. Ces lam npaj thoob tib si na, wb qhov teb ces nyob puag nram cov liaj nej pom no ua, nram cov liaj no na. Ces ib tuaj taw xwb yom, kev npluab li no. Ntawm no yog lawv ib co teb qos ntoo tab sis uas xyoo no qos ntoo tuaj tsis zoo li ces lawv thiaj li cuag nkaus li tsis xav nthua li lawm thiab na. Tej no na, saum qaum kev no los yog tib si os, tab sis li peb hais uas tuaj tham zoo ces lawv cia li khawb khawb taub hau pais tsev xwb na. Wb li los txawv tsis deb cov no na, ib co na, xyov wb puas nthua tau thiab yom. Nthua tej qho uas qos tuaj zoo. Ub, qhov no Hmoob tuaj ob nyuag sim, ob nyuag sim hlau qhov no Hmoob cia li, ub, yog tsev xwb, tsis ua no, tsev. Lawv cov muaj liaj mas xyoo no mas thib ib kiag. Peb cov ua teb qos ntoo ntej tes raws li xav mas nag los los no mas yuav tuaj heev tab sis cov cia li tsis tuaj li lawm os ib tsoom phooj ywg. Saib peb tej kev na, peb tej kev peb mus liaj teb zoo li no na. Nej puas pom cov teb nplej no? Peb teb chaws no sis ua teb nplej ntau tas zog li os. Ces zoo no na, peb tej teb nplej zoo no na. Peb cas no muab ncig qaib lawm. No yog ib txoj mus qhov no rau puag nram no, txoj no mus nram Pub Yib lawm, Ncuav Qaub na. Txoj no ces mus tom zos nram zos Hmoob thiab ho mus nram peb teb na. Ces li nej pom no, koj saib cov nplej tsis zoo li na yom. Tab sis fab kawg li thiab, tej daim no mas twb hais tias tsis fab no na, thiab lawv dob ib tom tag na daim na. Rau qhov lawv dob cov nroj siab siab tag ces cov no ces tseg tsuag na yom. Yus xuas tsuag tsuag cov nroj ces cov nyom ces mam xuas tes dob no na. Zoo li ntawd na yom. Daim no ces nws yog teb laug lawm na. Teb laug no mas twb ua ib ob cim lawm daim na. Daim kuv tsom ntej tod no ces daim tom teb tshiab no na, thawj xyoo ua no na yom. Nej saib nram tej no mas nws muaj teb nplej ntsuab xwb xiab. Txhob saib teb xwb ib tsoom phooj ywg, saib teb mas yog khiav pais tsev yeem mus ua zog, muab Nyab Laj qhev, Nyab Laj muab tsev los Nyab Laj pub tej txheeb nyiaj rau yus tau yuav mov noj xwb. Koj saib tej teb no tag mas xav khiav xwb tiag. Tuag ntag. Tej xyoo nag lus no yog ib ua nplej mas tuag tag xwb. Yav tshaj qis no nag lus no tuag lwg, tuag nag tuag dej. Ntawm no ces lawv daim teb qos ntoo, lawv kuj muab nthua tag thiab. Huab dawb paug no na, puag nram no lub zos Ncuav, zos Ncuav puag nram no. Teb nplej loj tshaj plaws li na, tab tom zoo zoo tsuag lawm. Lub caij no mus ces Hmoob tiv nag ua xwb, Hmoob tiv nag ua xwb. Ib tsoom phooj ywg na, nag hmo kuv mus zov kuv tus kwv ces lawv tuaj hloov lawm ces kuv tau los tsev, ces hnub no thiaj li mus saib teb na yom. Ces yuav coj peb mus saib teb nplej nram tej ko thiab ho mus saib cov teb qos ntoo na. Xyoo no wb tsis ua teb nplej ib tsoom phooj ywg, wb tsis muaj teb ua teb nplej lawm. Teb nplej mas yog teb tshiab thiaj ua tau xwb. Xyoo no wb tsis ua lawm ces wb ua teb qos xwb no tab sis qos tsis zoo li thiab ces coj nej mus saib zoo li cas na. Peb mus kiag puag nram mam txog nram mam rov qab thaij nej saib na. Saib koj lub ncej qaib. Ces koj ncej qaib mob lib xwb hos. Peb. Nplej zoo tiag tab sis Xyov puas laib noj cas na, zoo nrhau no kheev tuag na teb chaws no. Koj saib thaum yub nws tuaj zoo nkauj txaus siab no ces txog thaum nws yuav pib txhawv no ces tuag tag lawm thiab li ntawd. Kuv ib lub tsev rau ntawm no thiab. Nplej kuj zoo kawg li thiab, ntsuab xiab xwb. Kuv ib co phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm no ces tuaj txog ntua ntawm ib qhov teb qos nplooj ntseg na. Ib qhov teb qos nplooj ntseg no ces nws nto npaum li qhov nej pom no, qhov hnub uas wb nthua wb thaij nej saib, wb nthua tau tso tseg li 10 tawm hnub los sis 20 hnub no lawm yom. Ces rov qab tuaj txog tej qos nplooj ntseg los kuj loj loj txij nkaus dua li no lawm. Wb kuj xav hais tias xyov puas zoo npaum li qhov nej tab tom saib no thiab no, tab sis txog hnub no nws kuj ntxim peem ntxim ntxeem ces kuj cas ib nyuag tsob ib nyuag tsob li qhov nej pom no lawm thiab. Ces kuj yog qhov uas zoo siab kawg nkaus li. Ces nws txij nkaus dua lawm na cov na. Ces tej zaum uas xyoo no kuj yuav tau me ntsis thiab. Wb cov qos ntoo ces nws tuaj ua dog ua dig xwb ces wb yuav tsis muaj kev cia siab pes tsawg rau cov qos ntoo. Tab sis cov qos nplooj ntseg nws kuj tseem zoo, tsis yog tsis npaum tseeb no xwb ho yeej tseem uas zoo li no thiab ces tej zaum uas txog lub caij ntawd ces nws kuj tau me ntsis lawm thiab. Tseeb no mas wb tau li 12 los 13 lab tab sis xyoo no mas tej zaum tau li xya yim lab li ntawd na yom. Zoo li no, nws kuj ntau ib yam nkaus tseeb no thiab. Xyoo no teem ib co ib nyuag ntau me ntsis lawm, tab sis cov qos nws tsis sib me ntsis thiab ces kuj hais tias npaum tseeb no xwb. Tab sis lub caij no ces tej no los yeej muaj dej txhawv tib si no ib tsoom phooj ywg. Ces nws yeej huam li plaub tsib tug plaub tsib tug li lawm na. Ces li no xwb los yeej zoo heev lawm vim rau qhov wb tsis muaj chiv xyaw na. Lawv ib nrab lawv muaj chiv xyaw los kuj zoo li no thiab xwb, tab sis wb tsis muaj chiv xyaw no nws kuj zoo thiab mas. Qhov tom no yog qhov nej pom ib nyuag qis zog tom no ces yog kuv tus tij laug li, tij laug li lawv nthua ua qab zog ces nws tsis tshua zoo pes tsawg lawm. Qhov saum toj no yog qhov uas nkawd tsis tau tuaj nthua. Qhov saum no nws yog uas qos nplooj ntse tib yam nkaus tab sis nag los tau 10 tawm hnub 20 hnub nkaus ces ua rau cov qos no cia li uas mob laug lawm thiab. Nws kuj uas cov nroj muab txhub tag ces nws thiaj li zoo li no lawm. Ces thaij no rau nej saib xwb. Ho sab tim no ces ib co nthua tag kaj tawm nrig li no lawm ces neeg yeej tos txog thaum uas yus khawb lawm xwb. Li no ces tuaj luaj cov ib lwm rau ces yeej tau nej tsoom phooj ywg na. Ces li ntawd na, mus thaij qos ntoo nej saib thiab. Saib qos nplooj ntse li no xwb tseem tshuav qos ntoo os. Ib tsoom saib txhua leej txhua tug, ntawm no yog ib co teb qos ntoo na. Teb qos ntoo nws kuj fab fab thiab tab sis nws kuj tuaj dog dig li no thiab. Ces tej zaum wb kuj yuav nthua kab no thiab wb yuav tsuag kab no. Kab sab tom nej pom no ces nws ho tsis tshua tuaj pes tsawg lawm, cov liab liab tom no na. Ces kuj yuav lam tsuag lam nthua rau seb ua tau li cas, vim rau qhov yus txoj hauj lwm yeej ua liaj ua teb xwb ces yog tias koj tsis ua tuaj nthua no ces lwm xyoo yuav tshaib plab yom. Yog tias tsis ua teb ces twb tsis muaj dab tsi ua lawm thiab. Zoo li ntawd ces txawm zoo li no xwb los tej zaum kuj yuav ua siab ntev tuaj muab nthua thiab. Qos ntoo koj nthua tau liab ploog li qhov tom no lawm ces ob peb hnub ces koj tuaj dob coj mus muag lawm xwb no na, ces nws kuj yooj yim thiab no. No ces nkawd tab tom ua, tus niam tsev nkawd tab tom, niam tsev thiab tus niam ntxawm nkawd tab tom ntim dej rau lub thoob no peb yuav tsuag na. Peb tua tshuaj xwb yom, peb tua seb tau li cas. Cov tshuaj xyoo no nyuam qhuav tawm tshiab tshiab xwb ces tsis tau paub xyov tias puas tuag, tej zaum kuj yuav tuag tab sis ntshai tsam raug qos qos tuag thiab no. Ces kuv cia sim seb ho zoo li cas no ib tsoom phooj ywg na. Lwm hnub thaij no ces lwm hnub rov qab tuaj thaij seb nws ho puas zoo zog tuaj thiab ho puas tuag zog thiab ntawm zoo ntawd. Qhov sab tim no ces kuv tus kwv lawv khiav pais ua zog qab teb lawm ces lawv thiaj li muab tso tseg zoo li no, ces fab fab li no lawm na.